Ааспыт суукка устата умайа турар ойуур территорията 28 гектарынан кыччаата. Бүгүн сарсыардааҥы туругунан Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан уонна Хаҥалас улуустарыгар алта ойуур баһаара бэлиэтэнэр. 90 гектар иэннээх сиргэ Нерюнгрига, Ленскэйгэ итиэннэ Уус Майаҕа үс баһаары өрүһүйдүлэр. Уот кутаан умуруорууга барыта 204 киһи кыттыста. Ол иһигэр 53 киһилээх нэһилиэнньэ бэйэтэ тэрийбит мобилизованнай бөлөҕө, 16 ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин байыастара. Итиэннэ 9 единица техника. Ойуур баһаара тахсыбыт төрүөтүн быһаарыы салҕанар, ону тэҥэ буруйдаахтары көрдүүллэр. Билиҥҥи туругунан сезон саҕаланыаҕыттан ойуур инспиэктэрдэрэ барыта 700-тэн тахса рейдэ тэрийэн ыыттылар. Бу түмүгэр 14 буруйдаах дьону туттулар. Билигин этиэхпин наада бу өттүнэн биһиги нэһилиэк баһылыктара сөптөөх түк өйдөөнөр бу сааскы өттүгэр буолбут баһаардарга улаханнык көмөлөстүлэр диэн. Онон биһиги примерно 98 бырыһыанын тахсыбыт баһаардар 98 бырыһыаннарын бастакы икки күҥҥэ умуллардыбыт. Биир баһаар орто иэнэ 18 гектарга тэннэстэ. Бу ааспыт сырыгытта көрдөрүүттэн тэҥнээтэххэ арыый да мөлтөх. Ол гынан баран ити тугун өттүнэн баһаарын ахсаанынан 20 баһаарынан примерно элбэх. Онон бу хаалбыт кэмнэргэ биһиги өссө күүскэ бары түмсэн үлэлээммит айылҕа таһаарар күчүмэҕэйдэрин бары бииргэ туоруур соруктаах үлэлиэхтээхпит.